Danki pa keda ku nos i awor nos informenan di Boneiru. Ayera mainta a tuma lugá apertura di Service Drogist Bonaire, ku ta situá den Kaya Grandi. Señor Lennard van der Poel, gerente di Service Drogist Bonaire, a bisa ku Boneiru tabata tin mester di un negoshi asin'aki. Wij hebben hier gedacht een drogisterij te moeten starten, omdat wij zagen dat op het eiland een tekort is, en met name in de Kaya en in Kralendijk, aan een goede drogist die ook een breed assortiment heeft waar denk ik de mensen heel wat aan hebben. Ja, daarom Service Drogist Bonaire. Nou, we hebben ontzettend leuke cadeautjes. Rituals hebben we weer naar het eiland gebracht. Rituals producten voor de meeste mensen wel bekend. Die was hier vroeger ook en het is nu weer terug. Dus, en qua cosmetica en huidverzorging hebben we allemaal leuke producten die ook erg leuk zijn om te geven met kerst natuurlijk. Maar normaal gesproken openen we om 9 uur en sluiten we om 6 uur. En dat is elke dag, maandag tot en met zaterdag. Met de feestdagen iets later open misschien? Ja, dat is nog een geheimpje. Dat zullen we communiceren op Facebook. Dat weten we nog niet. Kom vooral langs. We zijn de hele dag open. We zijn er de hele dag voor jullie. En kom eens kijken wat we allemaal te bieden hebben voor u. Voor uw gezondheid, uw verzorging en voor een leuk cadeautje. Botica na Hospital, Botica Playa, ta será temporalmente. No ta konosí ainda kuantu tempu e seramentu temporal ta bai dura. Turesten Botica Corona ta tuma e servisio over, miéntras ku bishita ta posibel atrobe pa habitantenan di kas di kuido. Botica Corona ta tuma tur resèpt di Botica Playa over. Riba djasabra Botica Corona ta abrí for di dos or te ku seis or djatardi. Riba djabièrnè binti kuater di desèmber i djabièrnè 31 di desèmber, Botica Corona i Botica Rincon ta sera for di diesdos or di mèrdia. Pa loke ta habitantenan di kas di kuido, nan por risibí bishita atrobe riba e dianan di Pasku, Bispu di Aña Nobo i Aña Nobo mes. Naturalmente bishitantenan mester tene kuenta ku medidanan estrikto di corona. Habitantenan di kas di kuido por risibí bishita dia 24, 25, 26 i 31 di desèmber. Dia promé di yanüari tambe bishita ta posibel. Komo medida di prekoushon for di 2 di yanüari bishita no ta posibel mas. Dia 9 di yanüari Fundashon Mariadal lo wak e situashon di covid di nobo i disidí si por permití bishita òf nò. Pa evitá kontagio medidanan estrikto di prekoushon ta na vigor. Ta permití solamente un bishitante pa dia. No ta atmití bishitante ku tin síntoma di korona òf síntoma di fèrkout. Na interes di seguridat i salú di e habitantenan ta urgentemente rekomendabel pa habitantenan pa pasa e angua di booster promé ku nan bin hasi bishita. Mas aleu, Naturalmente medidanan di prekoushon konosí ta na vigor, bisti tapaboka, tene un metro i mei di distansia i laba man ku awa i yabon konstantemente. Pa Dutch Caribbean Television, ami ta Giancarlo Maduro. Ayera a tuma lugá un rueda di prensa kaminda ku miembronan di prensa por a skucha Niorca Nina Lindeborg, mihó konosí komo Mafia Maid, konta un parti di su bida, buki i di su mas resiente dokumental. Tambe Nina ta duna su pensamentu di nos bonerianonan. E dokumentair a sali, hopi interes a trobe p'e dokumentair, mas interes a trobe p'e buki, ku e uitgevernan mes ta puntra, Ki ta pasando? E bestellingnan ta drenta tantu awor ku nos ta den negende druk. Weet je, drie jaar na dato, nog steeds hebben mensen interesse, nog steeds praten mensen erover. Dus tin un mishon ku mi, snap je? Dus ja, mi tin ku geef aandacht eraan. Anto pa geef aandacht eraan, mi tin ku laga tur kos kai. Dus awor aki ègt letterlijk Di un banda e ta hopi bon tambe pa mi eh, pasobra un voorbeeld, mi yega Schiphol awoki, ora ku mi yega den rij, nan ta puntra mi gou, Nina, wat ben je op Curaçao gaan doen? Of nan topa mi riba Schiphol, nan ta bin gou na tantu, wat doe je hier? Wat doe je, ja, anto e ta bisa mi ja, anto e tin kos den su orea, e ta bisa ja, ik kreeg net in mijn oortje Van collega, ja, die meid van het boek is op het platform. Puntra ami, Nina is schoon. Un, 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 ma, un recherche di Schiphol ta puntra ami, is sie schoon? Anto caminda ami ta bira bisele, ik ben niet moe hoor, ik ben niet moe, want iemand die nu nog vandaag de dag smokkelt. Via de lucht, die is moe, die is levensmoe, die wil gaan zitten. Anto mi ta hasi wea kuné, bis'é, ga leren zwemmen joh, alles gebeurt nu op water. Was gewoon dos tres bia kaba hè, ku ku mi a gewoon miedu di bai Schiphol awoki. E di ku mi, pero no kere ku ta kada un bia ku nos tende ku bo ta riba plataforma nos ta kore bin. Mi di kuné, no, sigui bin. Paso esei bosnan ta un un eigenlijk pa ami bon, sigui bin, paso esei ta nifiká Ku kada un bia ku e diabel bin den mi kabes pa bisa mi hasi algu robes, mi tin ku keda kòrda, Nò, nan ta rekonosé mi. M'a kis pa mi mes, pa mi kis pa mi focus ku e bonerianonan riba kurashi. Nan ta kòme tekòrt i Nan mi ta kere ku tin hopi Boneriano, Boneriana ku ta un persona ku eigenlijk nan no ta. No ta importa kiko bo ta, riba ki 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 bo gusta den bida, Bo tin mag di uit bo mes, bo no tin mester skonde nada. E kos di mas importante ta pa bo bo identidat di e persona ku bo ta i bo ke ta den bida i e persona ku bo ta gusta den bida, laga bai i ser e hende ku bo ke ta. Hatersnan ta amigu tambe. Nina ta konta kon e ta deal ku hatersnan i ta duna un splikashon di e señora ku e paraplü ku tabata ta e presente durante e estreno di su dokumental, ku a hala atenshon di esnan ku a wak e estreno aki, pero ku no por a komprondé kiko e señora aki tabata hasi na e estreno. Ta un voeding pa nan, ke mi ami ta un kuminda pa nan, pa nan por hate, paso si mi no duna nan nada, nan no tin nada di hate. Anto nan ta un forsa pa ami. Paso kaminda nan ta purba moda di trese mi abou, mi ta mustra nan ku mi ta bai ariba. Dus nos mester di otro. Dus pa ami haters ta haters slash friends. Esei mi ta ser eerlijk den tur mi entrevistanan paso einan si mi no ta duna e hater e chèns pa ta prome ku mi. E hater no por trese un notisia na bosnan prome ku ami mes bisa bosnan. Premier tur kos ta tabata ba ok, mi ta tabata ke pa tur kos mester perfect, Tur kos tin ku bai bon, pero esei no ta e lokualnan ku e hendenan ke wak. E hendenan no ke wak kos bon, e hendenan no ke wak kos feinloos. E hendenan ke bòmbòshi, pasobra bòmbòshi ta esei ta bende, ta esei ta e kuminda pa e hatersnan. Anto mi di no, mi tin ku duna nan kuminda di ei, pasobra si no nan ta muri di hamber. Tabata tin hopi kos ku nan por a kome riba dje. Laga nos kuminsá na mi paña. E designer ta un designer di Kòrsou. Bo por bisa, Hè? Un hende di Kòrsou a kosa e paña ei? No, e no por a kere. E violin, un yòngeman ku un prachtige viool. El a hunga, el a speel ègt hopi hopi bon su viool. Ma mi di interese den dje. Ho kuantu hende ta e puntra su number? Kuantu hende ta bai kome riba dje? E paña, kuantu hende ta e puntra pa sa ken a kosa e paña? E letternan traha, ken a traha nan? Niks daarvan. Tur kos a bai riba e rattenval ku mi a pone pa nan, nan tur a hap riba dje. E señora ku e paraplu a wòrdu gewoonweg sinku shin piku bia di share. Kan je geloven? Ku ni mi, mi première mes ku tambe tabata live, No a wòrdu di share tantu sni. Un inteligente bo santá, pasobra mi por a mi por a kohe kualke paraplü la ke señora para kuné. Pero m'a manda buska for di Hulanda den 48 ora e paraplü ku m'a traha e video kuné aña pasá di Halloween kaminda mi getuige ta tira algu den mi koe bebe, un video ku mi mes a traha. Ke ta tira algu di mi kobe, despues mi ta kai sak den otro venena muri. Anto e e mucha muhe ei ku ta mi getuige ta kasa despues ku mi hòmber, ku mi ku mi kasá, ora ami muri. Anto ami ta bin bèk p'e. Anto e den e video m'a trae anto m'a bisa never trust nobody. Televidente, boso atenshon pa e sifranan di Covid pa awe 23 di desèmber di aña 2021. Tin 116 kaso aktivo di Covid 19 na Boneiru. Di e 46 resultadonan di tèst ku a drenta, Nuebe a resultá di ta positivo, di kual dos di e kasonan nobo ta bishitante di Boneiru. Tin tres persona di Boneiru den hospital ku Covid diesnuebe, miéntras ku seis persona a rekuperá di Covid diesnuebe. I nos ta pasa awor p'e notisianan di Statia. Den afan pa mantené e isla di Statia limpi, Departamento di Ekonomia, Naturalesa i Infrastruktura, ENI, ku suma orguyo ta anunsiá ku a kompletá fase dos di e proyekto pa kita outonan bieu for di e isla i manda esakinan Hulanda pa resiklá. For di 2018 e departamento di ENI i e Fakultat di Maneho di Shushi a inisiá un proyekto pa kolektá i kita mas ku nuebeshen outo bieu i kibrá riba e isla. Durante e promé fase a kita treshen wrak i a manda Hulanda pa resiklá. Na inisio di e luna di desèmber a logra kolektá mas ku kuatershen. E proseso ta konsistí di pluma e outonan aki i kita e partinan di metal, e asina yamá scrap metal. Siman pasá a logra barka kuatershen outo i 35 tòn di metal riba un barku rumbo pa Sint Maarten i di einan sigui pa Hulanda. Kaminda lo prosesá esakinan i resiklá e diferente komponentenan. Esaki ta un proseso ku ta kumpli ku e standartnan internashonal di medio ambiente. Direktiva di ENI ta pidi tur siudadano ku tin outonan kibrá ku ta for di sirkulashon pa tuma kontakto ku nan pa kita nan, paso nan ta un menasa pa e medio ambiente i salú públiko, mirando ku nan por krea plaga di sangura i djaka. Esaki pues tabata nos informenan di Boneiru i tambe Statia. Nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos regresá, nos informenan di Aruba. Keda ku nos.